noches, bienvenidos en nuestro segundo capítulo, acá en Copado, con un gran cantante, Chelo Díaz. Jorge Marcelo Díaz Alfaro, tiene 35 años de edad, serenense, tiene una hija llamada Mía Montserrat, su pareja actual, Natacha. Sus comienzos fueron cantando afinadito a los 2 años. Chelo, buenas noches. ¿Cómo estás, compadre? Bien. Marcelo, tu recuerdo de infancia, cuéntame, ¿cómo fueron tus inicios en la música? Empecé a cantar a los 2 años, afinadito. Afinadito. Ya se dio ahí registro en esos cassettes negros. Ya. Hay registro de los 2 años cantando afinadito y temas de Miguel Bosé. Temas de Miguel Bosé. Hoy por hoy no canto Miguel Bosé y no lo haría tampoco. Ay, en una de esas. Pero usted sabe que todo tiene su precio. Todo tiene su precio. Y como te contaba, hay registro ya de los 2 años. Ya, correcto. Pasaron años, mi padre, exjugador del Club Deportes La Serena, me metió en el asunto de la pelota. Me regaló mi pelota tango, con el pituto afuera, se cae, si hay, te cae el pituto marcado en la frente, esa pelota argentina. Pelota argentina. Correcto. Y di inicio en el asunto del fútbol. No voy a nombrar la academia porque... ¿Para qué? No bueno, por propaganda, yo no, o la tiro igual. Tírala igual. Academia Santiner. Academia Santiner. Viajamos a varios lados acá dentro de Chile y en un viaje que fue a Miami, el año 1989, después de ese viaje, no sé si... Bueno, esto nos fue súper mal en ese campeonato en Estados Unidos. Salimos penúltimo. No sé si habrá sido una eso. Buena participación en realidad. Te regalaron la medalla, buena participación. No sé si habrá sido eso No, creo que haya sido. Lo que detalló, porque cuando llego a Chile, lo único que quería era un teclado. El teclado. No me pregunté por qué. Quería un teclado. No tuve el apoyo de toda la familia, pero el único que dijo así como vamos fue mi papá. Una tía, la hermana mayor de mi padre, me compró un teclado chiquitito, insignificante para lo que hoy en día, y ahí empecé con mis inicios musicales, digamos. Ya. Costó que avanzara el apoyo, costó mucho el apoyo de como te contaba anteriormente, la parte familiar. Estamos hablando de hartos años atrás. Como decía, en 1989, cuando empecé con el asunto de la música. Claro, y la música en ese minuto era bastante complicada también. Ser músico era súper complicado. Nos trasladamos a un área de fumadores VIP de acá, de Copado, Resto Pub, un área bastante bonita y hermosa y acogedora para pasar las noches veraniegas e invernales acá en Serena. Para continuar también con la entrevista a nuestro gran amigo Chelo Díaz. Chelo, háblanos un poco de Mía, tu hija. Diste el clavo, ella... Es todo para mí. Salí del colegio en el año 1996 y lo único que quería era tener una niñita. Normalmente cualquier individuo en esos tiempos colegios, saliendo de cuarto medio, tiene otras proyecciones. Yo, no teniendo proyecciones ni siquiera académicas, lo único que quería era tener una hija. Hablando del año 1996, y recién el año 2013, ahora la tengo y me cambió la vida, pero 100%. Y de hecho, el tema que te voy a interpretar más ratito va a ser dedicado a mi niña. O sea, yo creo que Cobos Show tiene el honor, el privilegio y el honor de la productora de que escuche una creación original propia, y de hecho va a ser por mi hija. Chelo, para entender un poco más el tema de tu hija, ¿asististe al parto? ¿Fuiste al hospital? Cuéntame un poco qué sentiste en ese minuto cuando te avisaron que ya venía tu hija a salir al mundo. Fue tragicómico. Hoy, como te contaba anteriormente, lo esperado en el año 96 a una edad juvenil, a esperarlo a mis 35 años,
fue bien especial porque todo era complicado, todo era todo diferente. Y era todo nuevo. Todo nuevo, entonces tú comprenderás que a los 35 años le das más importancia y exagera las situaciones. Claro. Al momento de recibirla, claro, para mí súper potente la asistencia y estar al lado de mi pareja cuando tenía a mi hija. De lo tragicómico que te comentaba, al momento de recibirla yo estaba con la camarita y grababa mi guau y todo el asunto y la mujer, la pareja ahí esclavizada, porque al fin y al cabo la colocan como Jesucristo, porque no fue un parto normal, sino que fue por cesárea. Ya, correcto. Recibo a mi hija y al momento que me la pasan, yo pesco a mi hija y me la quiero llevar. Ah, quería salir al tiro. Claro, y escucho la voz de mi mujer diciendo, y yo. Y obviamente tenía que devolverme de lo tragicómico que te contaba y, mi amor, le tiro un besito, no le podía dar un beso, le tiro un besito a mi amor, bien, feliz, listo. Todo bien. Y lo que dentro de lo tragicómico también que siempre pensábamos, siempre decíamos que ojalá nuestra niñita no fuera morenita, como el papá. Ah, ya. Y yo lo primero que quiero decirle, mira, es blanquita. Y ahí la pesco y me la llevo. Claro, y al final, claro, ni pesqué a la ñora. A la señora. A la Natacha, no, ni la pesqué. Y hasta el día de hoy me sacan caro lo mismo. Lo habíamos comentado hace unos minutos atrás, en esta entrevista. Tú pasaste por varias etapas, digamos. Entre a las dos, cuando tenías 2 años, digamos, con una muy afinado para cantar, entre los 8 y 9 años ya tocando el teclado, ¿no es cierto? Pero a los 11 años ocurre algo detonante ya que definió tu camino, ¿no es cierto? Que fue entrar a la academia de Alan Galvez Rojo, que actualmente está fallecido. Me gustaría saber un poco el sentimiento, la situación, el minuto, ¿cómo supiste de este sensible fallecimiento acá en la zona, que es un máster muy reconocido en Serena? Fuerte. Perder al profe, porque para todo es el profe, no es el nombre, Alan Galvez Rojo, no es el nombre. Para todo es el profe. Para mí perderlo a su corta edad, entre comillas, 67, 65 años aproximadamente. Te miento, no te podría decir exactamente. Pero tú calculas que más o menos claro, sí. Perderlo fue terrible porque, bueno, independientemente tengo mis padres de 60, 63 años y perderlo a él, siendo que, como te contaba, él fue uno de los que me orientó en la parte de responsabilidad musical, o sea, por un lado más de vida. ¿Algún consejo que te dijo? Una palabra de aliento, a lo mejor en un momento de decaimiento tuyo, de cuestionarte un poco de la música, algo que él te haya dicho, que tú hayas conversado con él. Siempre me exigió que terminara mi carrera. Pero te lo exigió con cariño, ¿no? Todos los alumnos de la Academia de Música teníamos como prioridad ser profesionales antes que ser músicos. Y yo recién ahora, a los 35 años, yo egresé el año pasado de prevención de riesgo. Y justamente ahora, este año, es cuando fallece nuestro profesor. Me hubiera encantado y me hubiera gustado haber estado con él y haberle dicho, maestro, aquí está mi cartón. Hace poco murió. Y no lo puedo hacer. Amigo, hace poco murió un actor, Robbie Williams, que no me recuerdo, hace poquito. Y él tuvo una película, La Sociedad de los Poetas Muertos, ¿no es cierto? Donde los alumnos en su parte final se paran sobre una mesa. Me imagino que ese es el mismo sentimiento con ese tipo de relación que ustedes podían tener. De hecho, la despedida que se le hizo al profesor fue similar a la película. A la película. Fue similar. Yo no, en esos momentos, yo lloré mucho por la partida del profesor.
Y el momento de darle la despedida en la fresta, todos cantaron. ¿Te acuerdas? Todos cantaron. ¿Qué tema? El único, y discúlpame que te lo diga con este idioma, el único huevón que no cantó fui yo. Por un sentido. Y me lo pidieron. Yo no podía cantar. Estabas demasiado mojado. Se nota mucho ahora. Se nota mucho el sentimiento. Él me ayudó mucho. En el momento de que estaban... Y no haber cantado en su funeral te trae una sensación, una emoción importante. Yo no lo despedí. Ya. Tú no alcanzaste a despedir. Algo que le quieras decir quizá a la distancia. Espero el día de mañana ir, disculpa que te lo diga, a esa hueá de la foresta, pero ir allá y sentarme, cantar un tema. Una deuda. Es una deuda que tienes pendiente con el gran arte. Fini, dans tes yeux jolis, la prison et l'ennui ou l'enfer de tes nuits. Fini, oh ce sourire qui illuminait ma vie, oh ma vie. Je ne sais plus où j'en suis, je ne sais plus qui je suis. Estamos en la entrada principal a Copao para contarles que tenemos grandes artistas invitados en el mes de agosto y en el mes de septiembre. El día 29 de agosto, Fernando Viergo. Viernes 5 de septiembre, Eduardo Gatti. Viernes 3 de octubre, Andrés de León, con toda su banda. Los chascarros son habituales. Cuéntame uno pero sabroso, uno bueno, uno que te acuerdes siempre dentro de tus actuaciones. Me invitan al escenario del croata, del pub croata. Canto un tema de Gondwana. Gondwana. Y en la parte final del tema de Gondwana, el tema Sentimiento Original, viene un fraseo que supone que es de un negro Correcto, hay un fraseo. y parafrasea palabras que nadie lo entiende. Y yo hago el parafraseo de esas palabras. Ya. Y siento la necesidad, digámoslo, de un gas. De un gas. Ya, en el minuto arriba vamos a hacer la escena. La banda sonando, viene el fraseo y tú con el gas atravesado. Vamos por lo claro. ¿Gas de altura o gas de baja? De altura y baja. De altura y baja. Cuento corto. Siento la necesidad, lo hago, y la necesidad se refleja en mis pantalones. ¿Andabas con algún tipo de pantalón en especial? Pantalón blanco. Blanco, sí. Y la mancha Surge la necesidad y siento la necesidad. Como venía ese parafraseo de la voz negra. Con esfuerzo. No me queda otra que bajarme al escenario y toda la gente celebraba el tema del Sentimiento Original de Gondwana. Y yo opto por la primera opción, que es salir del escenario, pero salir del local, siempre de frente. y salir del local y levantar una mano para que maneje un taxi. Y por suerte aparece un taxi, pesco un taxi y me lleva a la casa. No te voy a entrar en más detalle de lo que pasó en mis pantalones. Al minuto de su pantalón, qué buena historia, amigo. En este pasar que has tenido como músico, por ahí también estuviste de telonero de Electric Light, orquesta. Y dentro de una de las preguntas que te tengo que hacer, ¿cuál fue tu primera
actuación pagada. ¿Y en qué lugar fue? ¿Y de cuánto estamos hablando? Fue súper denigrante. Súper denigrante. Fue por la Municipalidad de Serena. Ajá, ya lo fuimos, ya. Hasta el día de hoy trabajo para la municipalidad y pagan bien, pero en esos años, te cuento, será el año 1991, 92, aprox. Y el sueldo fue 4.000 pesos. 4.000 Per cápita. Éramos una banda que se llamaba La Fuga, que fue mi primera banda de rock. Y eran 4.000 pesos per cápita. Para ese minuto a lo mejor... Para actuaciones municipales. Actuaciones municipales, estamos hablando de esos años, eran actuaciones para algarrobitos, cosas, para más que nada cosas comunales. ¿Y la municipalidad actualmente cómo se está portando? Hoy por hoy, bien. Hoy por hoy, ¿bien? Hoy por hoy. Para terminar nuestra entrevista y nuestro segundo capítulo de hoy con un gran invitado, Marcelo Chelo Díaz, tremendo cantante de la zona, en este local que es tan maravilloso y que te ha brindado tantos aplausos. Mira, una pregunta de rigor. ¿Cómo te ves en 20 años más? Cuéntale a nuestros amigos que nos están viendo qué es lo que proyectas de aquí a 20 años más. No lo conversamos anteriormente, pero te cuento, terminé mi carrera, lo que mi familia deseaba que hiciera. Terminé prevención de riesgo, hoy en día enfocado a eso. Y si el día de mañana llegasen a salir a eventualidades especiales en cuanto a lo que es musicalmente hablando, se va, remamos para ese lado. Pero hoy en día enfocado 100% mi hija, mi mujer, Natacha y el futuro. Mi futuro personal. Que ojalá sea muy provisorio como cantante, que no queremos perder esa excelente voz, más aún un excelente profesional en lo que es prevención de riesgo. Llegó el momento de los regalos. También Sonidos del Alma siempre tiene algún cariño a nuestro invitado. Chelo, primero te quiero entregar una invitación para que vayas a Peluquería y Salón de Belleza de Claudio Viola, un estilista que está 100% dispuesto a atender todas tus necesidades de corte y poder arreglarte un poco. Y también Copao también te regala un whisky para que puedas degustarlo con mucho agrado y poder disfrutar en este hermoso local de Copao. Amigo, gracias a ti, gracias por la entrevista, gracias por compartir episodios de mi vida que nunca pensé lo que está pasando ahora, compartir con alguien. En lo personal a ti, Cristian, te agradezco la confianza y de creer en esta propuesta. Y agradeceme tú también que el tema que te voy a cantar más rato es una primicia para todo el mundo, porque de mis temas nadie lo ha sabido, con excepción de esta vez, especialmente para los amigos de Ghost Show y de Lanto. Dale gracias también. Muchas gracias a ustedes, chiquillos. Y darte las gracias. Y van a tener el honor de escuchar por primera vez una interpretación original dedicada especialmente a mí. Bueno, Chelo, te agradecemos un montón tu tiempo, le agradecemos también a Copao que nos ha recibido en estas hermosas locaciones de este hermoso local. Y ahora invitamos a nuestro gran cantante de la zona, Marcelo Chelo Díaz, a que nos interprete un temita del que tú ya nos habías hablado. Chelo, muchísimas gracias. El escenario es tuyo. Muchas gracias. Con todo el amor para mi hija, para mi princesa. Esperé por ti, luz de mi vida, padre, madre, amor, preciosa mía.
abrazo a papá, calor de niña. Duerme en mis brazos de cuna y cama. Llanto, risa y alegrías estará por conocer. Por ti conocí la vida, por ti comencé a crecer. Niña de mis ojos, niña mía, sueño lindo de papel, besos de algodón y miel. Eres mi pequeña luz de amor. Sueños lindos de papel, besos de color de miel. Eres mi pequeña luz de amor. Princesa, creces tú cada día. Juega, baila, cantas tu sonrisa. Camina hacia papá y te espero. Recorremos juntos este sendero. Llanto, risa y alegría estarás por conocer. Por ti conocí la dicha, por ti comencé a crecer. Niña de mis ojos, niña mía, sueños lindos de papel, besos de algodón y miel. Eres mi pequeña luz de amor. Sueños lindos de papel, besos de algodón y miel. Eres mi pequeña luz de amor. Eres tuya y mi canción. Esta es tuya y mi canción.